Poilano hambai lamsogo ani YouTube channel o tei ani YouTube video nai tongnai jotto khapangni takhuk bukhuk chwngno khagam yaphaljago. Hinkhe ang tabuk nongni bagwi arbo kaisa nangmani video twi phai tongkha. Obo wngkha jeta yak bai swijak lekha bathaino bai khe Microsoft Word bai convert khainai. Hinkhe i video wngkha je bishes khe jara student bongni bai khub nangsukmani video. Tamni hinkhe naidi, age tongmani ek jug, tokhone ekjon student kunu karone tuition miss wngkha hinkhe aro kaisa student eba khe bondhuni oroni note khatano nai se nijini note khatago swi malago. Hinkhe kintu ba tabukni jug wngkha digital India jug, tabukni satro rok khe tama khai, jokhon tuition miss wngkha hinkhe ar kaisani friend ni oroni ba bondhuni oroni note lana nangkha hinkhe bono ta khai mobile camera bai khe click khaiwi note no lai paio. Tei jokhon obo hai khe mobile camera bai click khai lai lakha hinkhe tama wng, joto satroni yakmal to kaje soman ya ba joto student ni yakmal soman ya, hinkhe oboni bagwi kaisani yakmal ar kaisa sininani osubida wngo. Khe obo hai kaje sininani osubida wngmani bagwino ani video. Khe obo hai jokhon sininani osubida wngkha hinkhe o yak bai swijak lekha bathaino jokhon Microsoft Word o convert khainai, tokhone nini sininani bagwi bo subida wngnai ebong porinani bai bo subida wngnai. To hinkhe kaje oboni bagwino yak bai swijak lekha bathaino bai khe Microsoft Word o convert khaina nang, nok nai tongdi ani video no. Khe poilano chwng tabuk obo hai khaina thangkhe Play Store ma thangnai. Khe Play Store thangkha khe Play Store khulukjak kha naidi. Play Store khulukjak kha hinkhe naidi saka dio swijani de click khaikha. Swijani de click khaikha hinkhe oro chwng swinai Google Lens ni. Jemon ani no swijak tongo Google Lens. Khe Google Lens ni upore click khainai. Google Lens ni upore click khai khe no ani o ta open nukjakha, open nukjakmani karon khe i apps no ang download khai paijak. Khe nok download khaijak phuke i open ni jaga install nukjaknai. Khe jokhon install di roi paikha hinkhe rogwi download complete wngkhe se open khanai. Khe open kha khe chwng tabuk open ni rolai ninai. Hinkhe naidi tabuk mahai khe Google Lens khulukjakha. Khulukjakha hinkhe jeta ani yak bai swijak lekha bathaino o tol nok nugwi makhana. Obo wngkha jeta ani yak bai swijak lekha bathai. Obono puro ang tabuk o lekha bathaino Microsoft Word o convert khainai. Hinkhe bai khe khainai naitongdi nok. Khe bai khe khaina thangkha hinkhe poila tabuk naidi intologo ino ronai chwng. Oro rokha hinkhe naidi, India ronai tabuk. Oro roi paikha hinkhe looking for result kai tongo. Khe ino naidi tap to select text hinwi tongo, hinkhe oro romano ba tologo naidi select all hinwi tongo, hinkhe select all o phung roi khainai, hinkhe direct select all o ronai, select all o rokhe joto select wngnai, select all o rokhe naidi mwtai khe select wngkha, select wngkha hinkhe naidi ino ta copy text tongo, copy text mane copy wngkha, oro ta copy rokha, tei copy rokha hinkhe chwng tabuk bono ta khainai, WhatsApp o thangwi paste khai mano. Ba Microsoft Word tongkhe Microsoft Word Play Store o manthogo, ba Microsoft Word ni link ang Play Store o rojak, ani video description rojak, nok ani video description o thangwi nok no download khai lamanai. Hinkhe naidi, ta jemon ani WhatsApp khulukjakha, WhatsApp ni upor ang taikhe click khaikha hinkhe naidi, o je ang yak bai swijak lekha bathai, obo tabuk naidi, omo hai khe English bai, ba eba khe Microsoft Word bai convert wngkha. Kaje omo hai khe yak bai swijak lekha bathaino Microsoft Word o convert khaio. Tasara bo ang aro bo kaisa feature phunukno oboni. Aro bo tongo kaisa Google Lens ta aro bo kaisa feature tongo. Omo wngkha jeta camera bai direct kariwi copy khaimani. Hinkhe camera bai khaiya hinkhe nwng jemon mone khaidi nwng ekdin ni age bondhurokni ba aphakrokni note no ba je kunu document no mobile bai camera bai bui tonjak. Hinkhe obono bai khe ongo khainai. Hinkhe naidi saka di o tongo, ino kaisa gallery ni markha khe phunui tongo, obono upore click khainai. Obono upore taising phunuknai obono ang mane photo bugui tonjak tongo click khaiwi. Tei oro bo tak select all di ronai. Select all di rokha hinkhe naidi copy text di ronai. Copy text di rokha hinkhe tabuk obono WhatsApp o thangwi paste khai mano ba nini Microsoft Word o thangwi paste khai mano, jera thangwi paste khai obo already Microsoft Word bai convert wngnai. Hinkhe jemon ang WhatsApp o paste khai phunuknai naidi, WhatsApp o paste khaikha motabok o je yak bai swijak lekha bathai motabok Microsoft Word o convert wngkha. Hinkhe naidi, ma khe convert wngkha hinkhe yak bai swijakno hoito sini maya wngphano, Mono lai te to tabuk gam khe sini mankha, mane mono porinani bagwi subida wngkha. Kaje o bai khe yak bai swijak lekha bathaino nini Microsoft Word o convert khaio. Khe tasara oboni mini sara bo aro kwbangma video ang kaje nangmani video toi phai tongo. Kaje ani channel o kuno din ang fake video ba duplicate video ang upload khaiya. Ang ja video upload khainai joto borokni bagwi nangsukmani eba khe joto borok bai important video no ang upload khaio. Hinkhe ani video no jodi chajai tongkhe ba kaisa like ebong ani channel o katalai no khe kaisa subscribe khaidi, jotono hambai.